Iti DAMDAMAG CORDILLERA, generally peaceful ti panakobserbar ti Semana Santa iti probinsya ti Kalinga. Ken food subsidy kadag iti indigents iti syudad, papapartaken ti lokal a gobyerno. Daduma detalye ti report ni Anjel Kim Pengosro. Kalpasan ti panakaobserbar ti Semana Santa iti napalabas alawas, generally peaceful daytoy iti probinsya ti Kalinga. Sigon iti Provincial Director ti Kalinga PPO, awan ti na-record a crime incidents iti probinsya. Adda ti na-record a drowning incident at ibiktima ket ubing sa Tawang Falls, Kabugaw, Pangol, Tanudan idi Abril 2. Adagos ani respondian dagiti masaknan nga opisina ana i-deploy sadyay. Baligya na ispal ti biktima babaan ti first aid, sakbay ana iturong iti ospital. Kabayatan na, gapoy iti naingat a panagpatrolya dagiti pulis iti Semana Santa, nang itunda dayto iti panakakamag ti 3 a wanted person, panakaisuko ti 6 a paltog, panakakamag ti 10 individual gapo iti panaglabsing iti anti-illegal gambling, ken may isang individual ti nakamag gapo iti report ti maatap a panagtakaw. Iti Baguio City, iti baet ti nangato a presyo ti petrolyo adulat ta ti nagpasyar iti syudad ti Baguio ken iti probinsya ti Benguet. May basar iti report ti Department of Tourism CORDILLERA anangat ngato ti bilang dagiti turista idi panakaobserba ti Biyernes Santo kadagiti na duma-duma a tourist destination iti syudad ti Baguio ken iti munisipyo ti La Trinidad no idilig iti dadduma nga aldaw iti nasantuan alawas. Pakairamanan dayto iti Mines View Park, Right Park Reflection Pool, Botanical Garden, kanigurot Stone Kingdom iti Baguio City, ken Strawberry Farm iti La Trinidad, Benguet. Papapartaken ti city government ti panakaipaay ti food subsidy kadagiti indigents iti syudad. Dumanon iti 56 million pesos a pondo manipod iti national government ti nailatang tapno mangipaay iti suporta kadagiti agkasapulan a pamilya ken komunidad iti entero a pagilian. Karaman ti syudad kadagiti benepisyaryo ti National Government 2026, Local Government Support Fund Financial Assistance, babaen ti Bagong Pilipinas Rice Program. Impanamnamamat ni Mayor Magalong kadagiti residente, ana inget a masurot dagiti paganurutan tapno masigurado ti patas a panakabigpig dagiti benepisyaryo, ken umno a panakausar ti pondo ti gobyerno. Anjel Kim Pengosro, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.